Bugün sizlerle birlikte Candy Crush yeni indirdim. Hemen oynuyorum arkadaşlar. Ben bu oyunda ilerleme gerçekten kaydettim. İlerlememi kaydetmedim ama güzel bir şekilde hem hesabımı oluşturdum. Profilimi falan görebilirsiniz. Böyle diyeyim. Bana arkadaşlık isteği atabilirsiniz. Kabul ederim büyük ihtimalle. O zaman arkadaşlar ben 82'de kaldım en son. Burada kabus modu falan var. Zor modlar falan var. Fakat ben 82 oynamayacağım. Bu arada ödül varmış burada klandan. Bu da çok güzel oldu. Bu arada bu reklam izleyici şey ya. Bu arada arkadaşlar ben HGFJJ diye bir takımındayım. Takımın ismi mutlaka yazıyorduk. Burada takım görevi falan var zaten. Benim hesabımın bir üstünde HGFJJ yazıyor. Arkadaşlar buradan da benim kulübüme ulaşabilirsiniz. Pardon. Kumbara var burada ama ben açamıyorum. Çünkü para lazım oluyor. O zaman arkadaşlar şurada benim de oynayabileceğim bir şey yerden. Bu arada bana babam yardım etti bu uygulamada. Annem ve babam burada bana yardım etti. Bu oyunda yani Candy Crush'ta bana çok yardımları dokundu. Babamın sayesinde 82. levele kadar geldim. Üstüne üstlük bir de annemle 72. seviyeyi geçtim. Gerçekten kendilerine çok teşekkür ediyorum videodan da. Pardon. O zaman arkadaşlar biz bir 51'den ve 65'e kadar gitmeye çalışalım. Ama bir şey daha var ki ben çok bu videoda 65'e kadar gelebileceğimi sanmıyorum. Çok fazla sürer zaten oynayabilirim ama video kaydı birazcık fazla olur diye düşünüyorum. Bu yüzden sadece 51. seviyeye geçeceğim. O zaman başlayalım. Aslında 82. seviyeyi de geçebilirim. Geçemem diye düşünüyorum ama tabii ilgi görülürse video 82'den de devam edelim ki bu oyunda çok öksürdüm pardon. Bunun için özür dilerim sizden. Bu oyunda gerçekten çok fazla gelişmiş insanlar var. Gerçekten çok fazla başarılar kaydedilmiş. Bir sürü başarılı oyuncu var. Ve 51. seviyeye geçtik. Yani çok kolay olduğu için ben aslında direkt 60. seviyeye geçeceğim. Birazcık zor olacak. Bunu patlatacağım. Şimdi öncelikle hangilerinde daha fazla var diye bakmam gerekiyor. Bu arada bunları diğer patlatacağım. Bana arkadaş. Ay bunun etrafındakiler de gitmiş. Şunu patlatsın. Güzel. 11-9. 26 hakkımız var bu arada. Gördüğünüz üzere. Bu arada arkadaşlar birazcık gıcık gelebiliyor bana. Öksürmem için
lütfen şey yapmayın. Yani lütfen benim sorunlarımı mazur görün. Çünkü yani birazcık gerçekten sadece gıcık geliyor. Yani ben ciddi bir hastalığım falan yok. Bu arada yarın diş randevum var. Yarın video gelmeyecek. Büyük ihtimalle. Ama atarsam da atarım. Yani video çekme diye de bir şey demiyorlar. Hiç duymadım yani öyle bir şey. Bu arada ya çok bahsetmek istemiyorum kendi hayatımdan ama çok daha direniyorum yani böyle dişlerime çalışıyorlar kendileri. Çalışıyorlar ve bu nedenle benim dişlerim acıyor. Damaklarım da acıyor bu arada. Damaklarımda da yaralar falan var. Ama olsun. Canım sağ olsun mesela. İyi olalım, yaşayalım. Sıkıntı çok fazla olacağını sanmıyorum. İlk seviyeyi geçtik. Bu arada yarım kaldı cümlem. Bu yüzden yarın diş randevusuna gideceğim. Dişlerimi yaptıracağım ve orada galiba canım birazcık yanıyor. Ama ben dişlerimi tutabiliyorum. Yani çok fazla bir şey demiyorum. Ama acıyınca da bunu gayet yüz ifademle falan da belirtmeye çalışıyorum yani. Bu arada çoktan da gitmiyorum. Size oynarken anlatayım hatta. Bunu oynarken anlatmak istiyorum. Konuşamadım. Özür dilerim. Bu arada şeyi kaçırdım ya. Kocaman şeyi kaçırdım. Konuşurken işte akıl gitti. Biraz. Biraz çok iyi ya. Neyse. Ben dişlendirmesine gideceğim. Ve orada gayet yani aslında direndiğim için doktorlar da beni seviyor yani. Gıcısa bile ben birazcık yani dayanabiliyorum. O yüzden yapmıyorlar. Çok güzeldi falan. Çok normalde herkes hani acıyınca hemen yapıyormuş. Ama benim yapmadığımı söylüyorlar her seferinde. Ve bu da beni motive ediyor yani mesela. Yani ben de gideceğim işte yarın. Dişlerimde problemler var biraz. Maalesef. Ya ben bunu ama yapmayacaktım ki. Nasıl? Evet arkadaşlar bugün yani bakalım bir kayda ona göre bir şeyler yapacağım. Bu arada arkadaşlar yaz tatilinizin nasıl geçtiğini de merak ettim. Bu arada YouTube benim sizin yorumlarınızı göstermiyor bende. Yorumlar devre dışı falan diye söylüyor. Ama ben buna birazcık gıcık oluyorum. Yalan yok. Ama elimden geldiğince YouTube'la da birazcık ilgilenmeye çalışıyorum. Bu videoyu bugün atacağım ama geç attım. Geç atacağım yani. Bunun için özür dilerim. Bu kimmiş ya? Mahmut. Bahreyn. Bahreyn'den. Bu nasıl bir ülke ismi ya? Ben üçüncüler
şey yapmışım. Sanki ben daha yüksekteyim ama ya. Neyse. Yani öyle. Yaz tatiliyle de ilgili bir video çekmeyi düşünüyorum. Arkadaşlar. Bu videoluk bu kadar olsun. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. 9 abone için de çok teşekkür ederim. Gerçekten bu zamanlar kanalım ilgi görüyor. Yani kanalıma destek veriyorsunuz. Bunun için sizlere çok minnettarım. Size çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Yaz tatiliniz güzel geçsin. Hadi görüşürüz.